Kuna lelo hapa na kujaga kula kika. Ngole moni lo le nungu hapa kani bali kaburi pati. Kaburi yenyangu popote kanu wetu vinu mekumanikanga mwenu. Kadibwala jangu, kadibwala mwenu wetu nangu mwenu nangu. Nuja munuku. Nunga tata, ngwalalia nangu, amene ngukudira kunyatanga, kusinukenga kuni kongudira nangu nalalia likaburi nyangu, jogo na meni nangu baba, ngwalalia dinema jako, ngutata nangu, ngunamishala, flambasha pai. Yesu Kristi. Ngupoteka bwana, na nyangu nale pashi. Nyangu nale pashi. Ominome. Nyangu ominome nindi wika nele pachonga chako mlota kwaliya kuti Mungu ndi akibaba nangu kuvena myadi vya binadamu wako tiyali vina myadi vya malaika kandi nelo ndi wika apa nelo mlota kukwalaliye wako upumushana na ndimepule mboni kuvele uname na Mungu baba unamanya chini kwa uveli wako kwali uve mumoto fagu kwali uve mwana vanjelu kanyi nikuchukure me unamishana nangu ndi apa nyangu ominome ninkumbukile na meni nelo nikukumbukila mwashe mwetu namina wetu tuve pamo kanji nikusikitika na meni nikusikitikila aju baba mwakunyema koku wago popote kambi vibali vitimbikanga vyoe na meni kanji nakujuguila upo mpamboni unamishana wetu kutuveli bia na soda nikumanya hapa wana njivoya hapa kanji mwahodi Mungu jako wako baba nyangu nangu akaubeza keni ikandio Nduja mwana ya tofe No. You is dead. Why back? Please go. Ani mwanzo kuloga na makala. Nataka kupeka kuna ngongona kwa ujinga. Nataka kuingia kwa nangu. Nakutoma ndambili. Popote kambi wanaume natia nanga. Tuogope zambi popote tunapasua anga. Popote kambi wanaume natia nanga.